Kä mëë jäl Yecu gäkä baar Gɛ-li-li, cu gaat wutdɛ da̱ŋ rɛw nɛn, Tha̱a̱mɔn min cɔalɛ Pi-tɔr kɛnɛ däman ni Andrew, yuɔrkɛ cambak rɛy baar kɛ ɣöö kɛ dëëp rɛc. Kä cu kɛ jiök guɔ̱ɔ̱rɛ, kä bɛ jɛ jak kä dëëp nath. Mɛthdɛ, mi ti rɛy kuäärä Kuɔth, ci lɔcdu ka̱m Kuäär ni Yecu Gat Kuɔth min ci li̱w kɛ kui̱du. Ɛ bi jɛ pal kɛ wäär kɛnɛ cäŋ. Jakni rɔ kä dëëp nath. Ɛ ji̱n ŋa mi pal rɛy luaak Kuɔth ni ciaŋ, kä kin lɔcdu ka̱m Kuoth? Ɛ ji̱n ti kɛ cuɔ̱ŋ bi kään thɛli cuɔ̱ŋ. Cäŋ bëëkɛ ɛn Gat Kuɔth Nhial kɛ lunydɛ jɔk gua̱a̱th in bëë ji̱ cieŋni bi naŋ kärɔ̱ kɛɛl. Mi jekɛ ji̱ rɛy luaak Kuɔth kä ŋot ci rɛydu thia̱a̱ŋ kɛ dueer, dee cɔl ji̱ gua̱n mëëdɛ kɛ ɣöö bi ben mɛn nɛy ti kɔn tin ci lo̱ckiɛn ka̱m Kuäär ni Yecu, tin jek cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy kuäärä Kuɔth, kɛ ɣöö bikɛ bɛ naŋ raar. Ŋot ci ka̱n bi jek. Luaak Kuɔth cä luɔ̱n ɣöö dɔ̱ŋ ci ji̱n raan Kuɔth. Duun a Kuoth ɛ rɛydu. Kuoth tëë rɛydu ni ciaŋ. Mi ci kɛɛl kɛ Kuoth Nhial thilɛ riɛk mi dee ji̱ jek. Mi ci lɔcdu ka̱m Kuoth thilɛ mi dee ji̱ jek. Kä di̱t ka̱n tëëkɛ mi do̱raar bi jɛ jek. Jakni rɔ kä mi tëë luɔt rɛy kuäärä Kuɔth, kä jakni rɔ kä dëëp nath. Bi Kuäär malä ji̱ puɔth kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.